ole pathian panpina changkitin tuni namun chi tu pathian thua ki holim dile ngai tha thei dinga hunlem chang ei mursak tu pa pathin king ki pa thu hen la tunin khovel gam iche nagamu haksana le boina kinong zeng zum kala bangne ding mang don ding bangula khosa ding kan khatte wang chi na pat pon ngam talo din mun idin jing lai le lalpan ipau chamnao idon pi ka tuni hun hoi taka pathin thua khat le khat ki thamon to dile pathin king a bangula dot ding hem ti thupi manga ki holim theding hunlem chang ei musak ki nak lai jigin avelin pa pathin king in ki pau thu itu do lalengun ilal pau jesu krista minin lalengun chibai kon bukin he lalpa malzona dong puma kal masai pau sapna te lalpa nei don pi ka tuni pathin ni theng tho tak mang khom theidinga hunlem chang i mu be philowa namun che to bangolin pachin king don dikem pau sap dikem ti thupi manga ikhe holim na detail hin pau sap pumen lalpan ila ko e het sak nok thu te ho hi ngai thadingin kising sadingin lalpa minin iwa kichilun he tunia pathin thua ike holim no pu bangola pau sap ding ging tu ten pathin kinga bangola don ding ti thupi manga ke holim di wa bible chang sim katin marka bung som pakhat chang somni pania pada somni pagup chani usim nok dikae avelun gen kiting katin marka bung som pakhat chang somni pania pada somni pagup chan imu wai chun pathin thu sim khom dai tiu jesun ahun don hu a pachina ginna ne un ti tak zedin kai leiu konle gingla lowa zetang king ahin kichon in la tuisu geda kisep ludin lati lew chun lati golin goitungina jeje ga chun ka hilahiu bangkim pau chapa ladot tapo uchu amusan kingai jingun chutile mujing ding lahiu ati chule pau chap dinga ladin takule mingai dam ding mangai dam ding la nei ule ngai dam phodun ji tak chule lapawan chun nang hi hilna le ngai dam ding he himale nangun mi la ngai dam lo ole lapawan chun le lahi hilna chu ngai dam di pona ati lalpan atu thing tho isim tha isan cheda dun emal som pigan la I bible in pau chap ding dan le bangol lungput nei ding neya pau chap ding hem ti hi tam pi era ko muta zite la gahin tam lo cha gen khom di hiwa isim now bible apadin bangolin pau chap ding ahem ging tu ten bangolin pachin king dot di hem ti chomcha muchinin oma jite chu gen khom di hiwa pau chap dani bible in tam pi uma chule pau sap di dan hi religion jo si sa khu te ole bangola pau sap ding ti amau sa khu chi di le pau sap dan nam dan ai lo le bol dan chi sum chi da ne yo e legging tu te le pau sap dan ineya je pau sap dan to ki tu ga I bible en lal jesun ami te chu bangolin hun pau chapun atiem la pau sap ding pha tu le bangolin hin khola ma divem ti hi kichin takin ehila je thu te o chu aban banin tamlo cha point pathum cha wagen lam ewa ye chun naw te ho I pau sap jinglaya ai lo le ila pau sap lo ai chun le pau sap ding ke sing sai tin ila pau sap jinglai le lal jesun bangola pau sap ding e do yam ti te ho hi zuin eleven lalpan I pau sap naw e dong pi hi ti hi ngai tu koma je thu point hu ki gen ding te ho hi ngai thachi dingin avelin I wa ke sakit nei apa khat na dingin I bible an tu isim do bible sang khan nangulaun pau sap di phadule jigol hin umun ti kha alagen china ji choi ta ga chun pakhat na in
pachina ginna ne ya pau sap ding ti kha chang som ni pani le som ni pathum khan mu chenin oma zega chun tunin ging tu te ho hin anaran maya ailo la a formality a ailo le pau sap ding hi ti pau sap hilovin tunin pachina ginna ne ya pau sap te iu chun lalpan iginna ji kun I pau sap naw ilo tin pi ding hi ginna thilai theidan hi mu thein oma Bible thim te suidanin jechu chang som ni pathum hi chu Greek pawena le do naw khachi English ten divided in mind ativa ye chu lung thim ke khen itidem alo le lung thim khen chum itidem tihin ala le to chili thailo dinga ingai tu te na ngon le ginna a pau sap nan ahun thei tina in akile tin hi jesun ginna iti pa de le I Bible hin ginna a hun pau chapun atina ai chun original text cycle edung ji re chun chili thailo ding ingai tu te na ngon le ginna ine chun ai the hi ti kha kichin tak I Bible leila je chu unaw te ho I pau sap pha tu le ginna nei puma pau sap ding ngin I Bible in e hil chin ne ginna ne ya pau sap na hin boina haksanna apada suk thap the he suk ven the ti le I Bible in e tak la pi ke nei jega chun ginna nei puma pau sap mi te adinga chun I boina teule I haksanna teule I beidon jinglai le lalpan jete apar chun e suk tham the jete o pau sap na ma chu ginna pang lo hi the no hi ti kha imu he je thua he the ding khat chu je ginna lampanga ineya lalpani pau sap na lon don hu the na dingin eima lampang I boina te ilung khamna te I haksanna te I tuk te pathin kinga tut ngamna inei ding ai tina ai je ginna chu lalpa kinga la boina la haksanna la beidonna ai lo le bangkim zau se la boina zau se lal pathin kinga tut ngamna in ko chu je chu ginna apa sap na ai nei je ba na chu ni wa mu thai ki chu pathin in ei puidan le achil gongal te hi he du apoi mo hi zega chun pachinin eya ding achil gongal te le ei puidan te hi he thima pom thim dinga lalpan e hilin hi je agongal te chu I he thim lo wai chun tunin achang le pachinin ka pau samna e lon hu lo hem pachinin bangate tu chanin e gen lo sak lo hem ti kha na sa taga mi te phun noina alai ka sikeni jega chun unaw te ho tunin abik taga ginna a pau sap di apoi mo he je ginna I pau sap na dinga chun ei malam pang I hasana I beidon na bang kim zo si tut nga mapoi mo apaninan lalpan ei puidan te o hi lalpa doi gul zong taga ei pui ei ti he thima pon thim na kha di kha lalpan adoi na hi je chun tunin ging tu ti ginna pumin lalpa kinga pau sap te lalpan adon si la pau sap na lalpan adon ka te ai lo le lalpan adon hu lo zigin la boya ai lo le pathina partai mang lagu em tunin ki pan thakila ginna nei pumin lal pachin kingin don le chun lalpan la boina la poi mote o zo se hun ping e nge ding ti ginna nei pun pau sap le chun lalpan hun do ding he apani na dingin pau sap ding lal jesu ne hilna hin chang somni palina khan e muki do bangkim pau chaba idot tapo uchu musan kingayun a musan kingayun ti jipen chile expectation iti phale mitam tagi I pau sap wanga chun mudinga kinem lo le tam pi lom khasi ko nei mudinga kinem te na ngon bon muzolo wa mudinga kinem lo pau sap chu chu agui tung lo ding tina ai je chun ging tu te lalpan e doi chu I pau sap na te ho hi bangkim a idot tapo te ho hi amuding san ikingai na hin ku kha je kha chu lalpan igin na su pi te na ai je kinep na iti pale kinep na hi ginna to kisam kai hi hebrai bung som pakha chang khada ki mua kinep na hi ginna ai lo la tak san na to kisam kai ai e chu sam number som thum pathum chang som ni pat ke mu rom bung som panga chang som pathum e de chun kinep na hi ginna to kimata he ginna to kisam kai hi ti hi imuchi nu ne jiga chun ging tu te lal jesun pau sap ding ala hil nine la pau sap masangun jigol hi unatin pau sap bangkim pau sap idot tapo hi amuding sa
iki ngai tu diu amuding sa a iki koi diu ti hi lalpan na thu pi pen pathin doi gola ma le wang ji gola dona imulo chun pathin doi gola idot lowai chun mulo ding azik chu mikhen khatin dot dot jing ding imu masang si dot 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 jing ding ti su jesu le adik lowai poi adiki hila ithil dot te kha pathin pom tak le pathin doi dan nadim ai lo le ithil dot te kha pathin adui zong lam tak nadim ti kha ngai tu khoma idot lowai chun mulo ding ma wang ginna to idot be bilovin bangkim jo se amusan ki ngai ti pen chu lalpan e ading poi mo asak te kha chu lalpan e pinge ngai ding ti kha ngok chen lalpan nang ma doi gol hi zo hen ti tuniging tu te ipau sap na di lalpan nang ke ma doi gol e pun nang ma doi gol hi zo hen la jesu ala pau chaba cross le galom jing line hepa zinu hi ai lo le gas money hon ala pau sab jing line le lalpa ala pau sab nan hepa zinu hi ai thei le ki chon hen ate hi ma le lalpa nang ma doi gol gol hi ta hen ti lal jesu nang on le ji pau sang cho lamang ni yesun ging tu te ho tunin lalpa nang ma doi gol hi zo hen ti ging tu te ipau sab naw ai di ji ti ho chun amuding sa ikingai di lalpan adu hi ti kha iwok mu chen ni unaw ti ho tunin la pau sa phale bangol lungthim na pu amuding san la kingayam ai lo le mi te le apau sa mai ka pau sa bi la ti the tunin la changalom jing lain pau kam hoi pi le ai thugil tak alo le bible chang ti ho gena pau sa ding lalpan hil pu amuding san pau la pau matte mol phiu le lalpan zeteo kha amuding sale ginna to la pau sabai chun bangul tam pi gen kile chule lalpan adoi sak ai le lalpa doi gola to dai chun lalpan jite kha hum don budin ti kha iwa gen no je sunang bangul la pau sap sike ai lo le la pau sap dan kha nangma ngain agil poi le tim la thu chang matte kha hoi pom le tim lalpan jiram chu epo la chin lunga ena ginna la nei ne em ji adon pa hin chu kinep na tak anei ne em ti kha ji kha lalpan jog ai nei je ga chun tunin kinep na hi chu ginna to ki sam kai kinep na i tak san na to ki sam kai ji chu ai chun tunin je kinep na lam den kha la ginna suk la na kha ai apoi moi ti kha apaninan iwa genum ne apathum tin ding atop na ding hin lal jesun bangolin pau sap ding idioya chang somni panga somni pogu bakhan chule la pau sap dingo la din takole mi ngai dam ding la nei le ngai dam phodun je tak chule la pau wa na umchu nangu hi khelna le ngai dam hi ma le nangun mi la ngai dam lo ole la pau wa na umchu le la hi khelnaw kun ngai dam di puna atine jigchu naw teo tunin apathum tinalal jesun pau sap dan hil chu atop na peni wa gen no pen chu lung sina le khutuna nei puma do ding pau sap ding he tina je lung sina le khutuna nei ding tina pa chu bangem tile nangin lal jesu king la doi dan te lo tin theina ding la dot ma in nang mi to ngai dam ding la nei te o ju sile khutuna le lung sina nei puma ngai dam theite ho langai dama amau chunga lung sina la la sakna kha je kha chu lalpa ngain athuma jigul mi te pau chap na chu lalpan adon sike hi pathin chu he pina pathin a hin ming lung thing wang hi lung ching lo le boina adim he jite chun pathin to akikala achok boi se kai jega chun lung chim ching tho inei theina dingin pathin thagau chilin suthin sak dingin apoi mon ji chu again na hi tunin pau sap ding la chi jing lai mi ngai dam ding la ne chun ngai dam photin chuti le lalpan nang ma gi lo na le ngai dam itin mi gi lo na la ngai dam ai lo la mi bol khilte mi ngai dam dinga am te la ngai dam lo e chun lalpan le la nang ma gi lo na ngai dam putin lani sin gi lo na te lani sin toy dam te ni sin la khosak dan te lalpan ngai dam putin la pau sap na le lo tin pi lo
zig chun ging tu te ho I pau sap ding pha te le mi te khotu na le mi te lung si na nei puma I pau sap ding kati no na pen chu bang em ti le mi te ngai dam ding la nei chun ngai dam photin la khotu ding apoi mo te khotu photin la je zo chule pachin king hung la chun lalpa nang ma gi lo na lamin mo na la phat lo te ngai dam pi gi tin je ti ho je se chu ngai dam be biloin la pau chap na te le ndor hu pi ding je chun van thagau thing tho chilin ilung thim te su thing ma sai tino lalpa keng bulin kun hi tin tuni lalpa keng bula kun no mama ama le ki thing lo thagau thing tho hi thin na le nei lo mi te chu lalpa a pau chap naw don lo de chule pau chap na lo tin theina dingin ngai dam na hin khu nei ding apoi ma eti ngai dam na hin khu mi te ngai dam ma sak ding dan hi lal jesun ala tak lang bangolin mi te ngai dam ma sak ding pachin kengi doi gol te dot masangin bangolin mi te ngai dam ma sak ding rom bunga changi na kan jesun ule ngai dam ai jekin le mi te ngai gi long na hi khil na ngai dam diu hi ala ti ne nangin pachin keng bula ai lo le in su in konin mai cha mi sim sek tawa I poi mo te in konin ni sung thawa this pau chap ding ni ki gong galo unau ti ho in sungin in konin ngai dam dinga kilom ingala ngai dam khai ai lo le khutu dinga kilom te ila khutu kha em jesun eule e ngai dam golin ele midang te ngai dam dinga rom bunga changi na kimu apanin athona ngai dam chang I jekin ele mi te chunga athona ngai dam dinga hi ngai tuin mi ngai dam dinga bango mi ngai dam ding bangul lani thagau thing tho panpina donin la ngai dam jing jechun thugen tu min thang tak khadin alagena mi te nu ngai dam kilele nangin ngai dam phojingin langai dam ai chun nang ma chu mal somna chang letin nang hun ngai dam zo lo te chu amau chu lalpan asun thu tan din hai ti ngai dam na kiti jesu krista thupi juina ai tak sadam theina le he thagaw lama dam theina le jew chun lalpa keng bula la hunga ai lo le in konin lalpa bon ta ding ni sing sak jing layun tunin nung si na le khutu na nei puma I pau chap ding ti na ngai dam ding te khutu ding te suk thien ding te thagaw thing tho ki suk thien saka ngai dam photin lalpa keng bul hung zon leven lalpan igi long naw angai dam be biloin I pau chap naw e lo te te unaw te lain khuwa lo sap na tam pi nei tamai te lai midang te ngai in loting ta lo dinga midang te le loting ta lo dinga ahun ngai tu naw le umai ding naw te ho jigul hin khus la nei kha lain khu lo sap na tam pi te la nei jika ai lo la mi las in sak in thangin le nang in kon nang ma mi mal ma le hung loting ta lo dinga ahun koi naw le tam pi dinga hi lalpa ging le chun ama ngai to pi lalpa ging ila ki pan thakin pau sap thakin miten bangulin hung mu ma lewle loting ta lo din hung koi ma lewle ai lo la alo sam den ning koi ma lewle la lo sam na tam piu ma le tu ni hin ki pan thakin la lalpa ging ila ama hung lalpa hung lo pi lagin na ki thada sekem lagin na la ki thada sekem lal jesu enjing in la ama tu jingin loting din lal jesu nung zuite lal jesu tu jinga kal sunte alo sami ti wang akingai po apatil mi min muin lo samdanin akilang ma lewle lalpa min mule atop na lami wang lotinan ajui lahi lagin na la ki thada sekem lal jesu enjing la ama tu jingin loting din sam number som ko pakhat changa na chu ei hun ko pha dule hun do hu ka alung zin layun umpi in katin huk dogin choi sang ding kai jegol mi te chu lalpan huk doga choi sang ding ai le ru nau ti ho tunin la lo sam ta lapau sab jing line le
lalpan loting lo jika lung thada in lalpa pat ki hi mangin ai lo la pau chap ta lo ding a thupu na la lak le khamai the ai la tuni lal je sun tunin pi lotin theina ding pau chap ding dan e hil te ngai tu lal je sun e hil pen chu bang hem til pathina ginna nga pau chap ding lalpa e do ya jebep chu le gingla lo wa pathina ginna nei te ho zo si chu pau chap ding ai jebep chu lovin li pau chap jinglain bangkim zo se amudisan kingai tu a pau chap zikinep na hing zikinep na chu ginna apat zikinep na chu nei ding lalpan tunin pau chap thak ding lalpan e do pau chap thagin lalpa king mithi puma tu ten ki pau tagin aga adin ki bible en e ye chu nangman muding sa kinep na hing ne ya lalpa king pau chap apathum na chun dan isim do bolen lungsi na khotu na nei puma pau chap tunin lal je sun nang un khotwa aun pau chap pi ka jebep chun lalpa na un ngai dama je ngai dam na tha chu lal je sun keng bulalum jinglain aun ngai dam golin nang le ngai dam ding a lom te ngai dam in la khotu ding a lom te khotu in la nang le nak ki hi ching tho le thagau ching tho pan pina donila ki hi ching tho la lalpa king in don le chun lalpa loting nge din ai lagin na la ki thaga sikem lo sam la ki sa sikem mi te le loting ta lo ding na hun ngai em lalpa aginna ngan la hilachun aman ngai tunti lagin na ki thada lovin lal jesu engine la ama ging le chun lalpan hong lotin pi di sam number som ko phachang som panga isim golim ei un ko phadu le zegul mi ti ho chun ginna puma don ti hole amuding sa kinep na len taga lalpa aginna len ta nga a kinep na nei ti hole lungsina la khutu na nei puma pau chap ti ho chun zegul mi te chun ei un ko phadu le don hu in katin alung zin lai un le ping katin huk dogin choi sang di kai lalpan tunin ji chu ging tu te chung ei ko e nangin tunin pau chap thagin lalpa pau chap thagin lala dot ta sati ho la dot khel ji ga mulo mai thi ai lo le nang ma doi gol zong ta lala dot khal ji ka hem lalpa doi gol ta ka don theding tunin lalpa ang ki tulu din na lalpa la doi dan bang hi keima doi danai pun lalpa nangma doi zo doi na zo ki hen ti pau sap thagin lalpa keng bulin ki pan thak len lalpa i pau sap naw e do pi unaw ti ho tunin bang ding la pau sap sik ne le don sila chen ji la pau sap sik in sung ki to del na dinga cha te thumat na ding la pau sap sik ai lo la ji thumat na dinga posal thumat na ding la pau sap sik in kon ki tu taka khosak thene lalpa king in tunin avelin dil su in pausa hom tin je pausa na ginna to kinep na to lungsit khutu na poma pausa na su lalpan thilo pita e bol pigin tin nidang imu ngai lo thilo pita e mu sagin tin je ni achun lalpa pathini ahing ahi aum jimiti kichin taka mi te ma a happy tu pangdi lalpan a pausa din le githada lo taka pau sap jing ding le ama doi gola pau sap jing ei doi na te hemil lovin pau sabin lalpa king kile ki ti lalpa ile mo adin emal song pe ta amen.